Приветствую всех моих зрителей. Решил проверить обстановку по рыбе возле уже знакомого подводного объекта трубы. Возле данного подводного объекта довольно часто обитает рыба, как мирная, так и хищная. Для рыбы этот подводный объект играет особую роль. Рыба скапливается возле него. Уникальный рельеф с выходом на пологую отмель, твердое песчаное дно с переходом на гальку. На канале уже есть видео с данным подводным объектом, но в тот раз видео получилось довольно мутным. Это видео снято осенью, в надежде на хорошую видимость. У нас самая хорошая видимость наступает в зимний период, но это совсем другая история. В целом муть присутствовала, но радовало то, что уровень воды значительно упал, что позволило улучшить качество видео. You can still go, even when you feel slow, you can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Недалеко от береговой линии вокруг подводного объекта нам удалось повстречать стайки окуня. В стайках присутствовали также хорошие экземпляры окуня. Любопытные окунишки приплывали на шум и интересовались подсветкой подводной камеры. Они ничуть не боялись, даже наоборот, кружили вокруг камеры, мечтая о вкусной наживке. Но тогда я приехал не рыбачить, а только понаблюдать за подводным миром. Иногда больше удовольствия получаешь от того, что видишь подводный мир и их обитателей. Находишь в этом что-то интересное и затягивающее. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.